Malɛ kɛ run waŋ ɛ ben ci Brown Bol kɛ Naath International Radio of America. Ruacɛ kɛ yɛ kɛ thok nath kɛ thok nɛɛni ti naath kɛ jɛn thaa bäŋuan ɛmɛ. Gɔaa ni ɣöö bia rɔɔdun päl piny kɛ ɣöö tëëkɛ ti tɔt ti bä kuën yɛ ti bia liɛŋdiɛn bia nhɔk. A kui̱c ci kɛ diet mi ca ket ɛ yɔ̱ŋ ro̱l ciëny ɛ ja̱a̱n ni kɛ ɣöö mɛ guic yɛn ɛmɛ ciëny ɛ ja̱a̱n rɔɔd rɔɔd ɛ yɔ̱ŋ rɛl kɛ ket diɛn ti gɔw ti kän yɛn kɛ nɛn kɛ ɣöö yɔ̱ŋ yɔɔ la diet wi̱i̱ a ket rɛy tɔɔrä. Bɛ wä ket dhɔɔl bi dhɔɔl kulɛ wä ri̱i̱ŋ wi̱c kɛ jɛ bi kɛn ɛ yuɔ ket. Mɛmɛ ba ben yi̱k ɛ nɛy diaal te wecɔ. Ca diet ket ɛ kɛn inɛn ci yɔ̱ŋ diet ket ro̱l ciëny ɛ ja̱a̱n inɛnɛ i̱ tɛm tiɛɛr ɛ la wee ret i̱ la wee ret i̱ la ta̱a̱ thi̱n mɛ yɛ wä diɛl ɛ yɛ guɛc ɣän diet ɛmɔ mɛ yɛ wä kuay i̱ study. Ɛ very funny kä very tough to understand. Min ci tuɔɔk ɛnɛ mɛ yɛ rɛ kɛ min ci tuɔɔk jɛ nɛ kɛ nɛy ti kɔn in ca indicted including Bol Ruac. Ala ɣöö dhötkiɛn ɛn ta̱a̱ pɛny cikɛ wee reet pen kɛn kɛ ciaŋ. Ci thärkiɛn mɛni piny pen kɛn kɛ ciaŋ kuɔ jɛn wä dɔɔr ɛn tuɔɔk kɛnɛ yɛ tha̱a̱l ɛn cɛ tuɔɔk kä kɛn ni cäŋ ɛ pan ɛ liŋ kɛnɛ. I̱ ca kä indicted kɛ nɛy ti 40. Ɛ yɛ liŋ ɛ wa ti Bol Nyiliw rɛydiɛn, Bol Nyiliw wala yɔl Bol Ruac Rɔm. Ëë bi Gaa-jaak bi nak baŋ, ëë bi ji̱ Eastern Nuäär bi nak baŋ kɛ tɔt mëë wal tɔt. Ca Bol Ruac ca mat thi̱n. But ciöt kuakä restricted ɛ gar kɛl mi ŋäcɛ gɔaa ɣöö ŋuak yikɛ jiäk. Ɛ jɛn wi̱i̱ lik a wädɛ cɛ ŋäc jiök i̱ ci bi rɔɔn i̱ Bol Nyiliw i̱ a ciöt ɛ mat kä nɛy din ca indicted. Mi luni ɣöö ɛn tämɛ yɛ tha̱a̱l cärɛ kɛ tha̱t tɛt ɛ ci na cieŋ riɛk ɛn tämɛ jɛn wä dɔɔr ɛ tuɔɔk kɛnɛ ni pan kä jɛ. Ci thärkiɛn mɛni piny ɛ lɛ ɣöö i̱ tha̱a̱l cɛ wee reet. Cɛ thär gan piny kɛ ɣöö cikɛ dual dee kɛ kulɛ dual i̱di kä ca rialikä kɛn i̱ bikɛ nuääri bi kɛn kɛ näk. Ɛ mi cɛ lɛ tuɔɔk i̱ bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ lar i̱ ba kä indicted kɛn cuëër kɛn mi̱eth kɛn ley. Kɛ nɛy dit ciɛ go̱r mi wä tekɛ wec mi gɔaa mi banɛ cieŋ kɛ tɛ̈th lɔaac. Ɛŋu ya liɛliɛn indicted. Lac ɛn tiɛl yi thar wä rɛɛt ɛn jɛɛn. Ruac mɔc ruac nan ɛ bä lar yɛ ɣöö nɛy ti 40 ca kä indicted but ca Bol Ruac ma rɛydiɛn ɛ ram kɛl mi ca indicted. Kɛ ɣöö cɛ accept bɛ na bɛ näk kɛ tɔt ɛn jɛɛn. Ma thiec in dɔ̱diɛn kɛ yɛn, yɛn nɛy ti kɔn in tekɛ gaat tin tek kä thiec in tin tha̱a̱ŋ gankun ca kä la̱th kä deportation list kiɛ deportation jail. Ɛn cä la̱r yɛ ɣöö tämɛ immigration ɛ lawyer cɛ la̱r go̱r identification ni kä identification ni go̱o̱rä kä nɛy tin kɔn in cual kɛ immediate parent. Yɛn immediate parent thilɛ mi bi community jɛ luɔ̱ŋ mi cia bi ben nhial mi cia bi ben kä kɔ a bia kɔ a bia lawyer ɛn daan ruac kɛ nɛy bia kulɛ ben contact banɛ kulɛ ruac kɛ jɛ kɛɛl to prevent something. Kä ɣöö ca gaat bi deport. Kä yio̱w ti 3000 bikɛ jal kɛ ji̱ ji̱n man gat nɔmɔ ji̱n gua̱n gat kä nɔmɔ mɛ cä la̱r cäŋ ëëdan. Kɛ yio̱w ti 6000 tëë cä yuɔr piny kɛ yio̱w ti dee wä ka̱m ni kɛ kɛ dee kä wä distribute 300 each. Kɛ ɣöö bakä naŋ. But mi banɛ naŋdiɛn mi banɛ prevent ca yio̱w ti 6000 tëë cä yuɔr piny ciɛ ca kɛ dee wä represent ni kɛ. Kɛ ɣöö gaat ŋuan kɛ. Kɛ go̱o̱r kɛ ram kɛl kä parent ɛ wa jɛn bi yio̱w ɛ tɔ yuɔr piny ɔ kä bɛ information ni tin tekɛ gat. Gat bɛ la immigration kɛ form in diɛn ɔ kä ciötdɛ cɔal i̱di mëëdan kä case ɛ cɛ lɛl ɛŋu tɔ diaal ɔ tɔ ca kɛ bi luɔ̱ŋ raan according to immigration bikɛ luɔ̱ŋ ram mi ce̱tkɛ man gatdä kiɛ gua̱n gatdä kiɛ cɔwdu kiɛ ji̱n ciekdu. Ɛn jɛɛn ɔ tɔ̱tɔ̱ go̱o̱r ɣöö bia te liɛŋdiɛn ɛ gɔaa ni nɔnɔ. Mɛn dɔ̱diɛn Nuer Community Development Services under the leadership of Mister Stephen kä Des Moines, Iowa bɛ tekɛ emergency fundraising party mi ba puɔt kɛ jɛn Saturday mɛ bi ben ɛ kɛ on 3rd kä March. Mi luni ɣöö kɔn ji̱ Nuer community diaal banɛ wä kä Des Moines, Iowa. Banɛ emergency contribution mɔ kä emergency fundraising party mɔ banɛ wä puɔt kɔn diaal kɛɛl. Jikäny community under the leadership of Doc Wal Mayɔaŋ bɛ tekɛ fundraising party kä Mankato, Minnesota. Kɛ jɛn Saturday mɛ as well. Yɛn Jikäny diaal ca yɛn invited yɛ ram mi lɔr bɛ yi wä kä Mankato, Minnesota. Kɛ ɣöö bɛ fundraising party nɔmɔ mɛ jäl kɛ Doc Wal Mayɔaŋ mɛ kɔc kä Jikäny community kä United States of America bɛ wä attend. Tämɛ Southern Sudanese Nuer Community of Calgary, Southern Sudanese Nuer Community of Calgary, under the leadership of Moses, ɛn jɛɛn Daŋ Gatluak, under the leadership of Moses Daŋ Gatluak, bɛ tekɛ fundraising party kɛ jɛn the 3rd of March ɛmɛ bä this weekend. Mi luni ɣöö yɛn ji̱ Calgary diaal kiɛ yɛn ji̱ Canada tin te close Eastern Canada around the Calgary, bia fundraising party nɔmɔ kä Southern Sudanese Nuer Community of Calgary bia attend kɛ jɛn this weekend. Ruac ɛmɔ bia liŋ ni nɔ kɛ thok nath kɛ thok nɛɛni ti naath. Duɔl ba luɔc thi̱n kɛ cäŋ kɛ 16, duɔl lan kɛ ji̱ kumɛ ba luɔc thi̱n kɛ cäŋ kɛ 16 ni nɔ kɛ pay ɛmɛ. Mɛn dɔ̱diɛn kɛn cikɛ duɔ̱ɔ̱r nyɔk ɛ cä bä rɛy lɔɔkä kɛn cuëër kɛn mi̱eth kɛn daar kɛn gaat tin ca kɔk ɛ wut mi cɔal i̱ Salva Kiir Mayardit bikɛ ciɛ manikiɛn näk. Cikɛ duɔ̱ɔ̱r cä bä rɛy lɔɔkä cäŋ ɛ pan ci kɛn ɛ dee läk i̱ wä kɛ wut mi cɔal i̱ Governor Duŋ Akoba ci kɛn ɛ dee wä näk. Dhɔr ala cɔal kɛ i̱ Kac Kui̱ny. Mi loni wä nɛy tɔ̱ bakɛ kulɛ lɛli. Kɛn bɛ cikɛ na wä waŋ luaak, cikɛ män wä waŋ luaak, cikɛ luaak bä kɛ ɣaa wunɛ. Rɛy lɔɔkä rɛy go̱n ɛn wi̱ni mi mɛ kualɛ wee thieckɛ kɛ mɔ ŋu lät yɛn ɛmɔ cikɛ lar ɣöö yɛn diaal kɛ yɛn Nuääri. Thilɛ nɛy ŋuk kä ɣöö ram mi te kui̱da kiɛ ci te kui̱da. Cɛ ŋot bä ci gaat kɔn ti cuäär ti mi̱eth ci kɛn understand. Kɛn bä cikɛ ta̱a̱ yiɛɛr nyɔk ɛ näk, cikɛ ta̱a̱ yiɛɛr nyɔk ɛ näk bä ni rɛy lɔɔkä. Ni ŋä dhɔr la cual i̱ mɔ tɔt kiɛ mɔ dit. Kä ta̱a̱ yiɛɛr ɛ tɔ̱ bä kɛ nɛɛkiɛn kɛ ji̱ kumɛ. Mɔ wa nyɔk ɛ jɛ kɛ lät kä mɔ nɛɛkiɛn in te kɛɛl kɛ kɛ. Cä kɛ kuli jiök ɛ gat ɛ dee liɛlun ku la wi̱i̱ a jiökni kɛ ŋu näk yɛn naath ɔ. Kä kɛ yɛn nɛɛkun ɛ ŋu ci liɛlun dueecni kɛ mac ɔ. Language ɛmɛ dee a kulɛ gɔaa di. Dee yɛn wi̱i̱ a thiecni ja̱a̱ŋ. Inɛnɛ i̱ ɛŋu näk yɛn nɛɛkɔ kä nɛy tɔ̱ kɛ nɛɛkɔn kɛ kɔn kɛɛl. Ɛŋu thiec yɛn ɛ gɔmɔ kuɛ ji̱n mi ca gat guur näk kuɛ la ŋu nhɔk kɛ thiec ɔ ŋɔth liɛl ɛn ja̱ŋ ɛmɔ ŋɔth liɛl ɛn Nuäär ɛmɔ. Mɛ ci gat guur näk ɔ. Ɛŋu deri kulɛ wä thiec ɔ mi deri wä thiec ja̱ŋ inɛnɛ i̱ ɛŋu näk yɛn naath ɔ kä nɛy tɔ̱ kɛ ji̱ kumɛ kɛ kɔn kɛɛl. Kä cua yɛ wä jiök i̱ ci nɛy yɛ ŋäc yɛn diaal yɛn Nuääri kɛ yɛn kɛɛl kɛ ɣöö yɛn naŋ nath mɛni yɛn nɛy ti kui̱dɛ ti bä kɛ yɛn naŋ nath. Ruac ɛmɔ ca lar gaat kɔn rɛy lɔɔkä tin te kui̱ kumɛ kä ŋotdɛ. Cɛ wä lɔc liɛl liɛn. Ka ŋuc nɛy te riɛk ni kɛ nɛy ti cuäär ti mi̱eth. Ŋun dee buɔ̱ŋ duɔ̱ɔ̱r, where are you? Yecu Kritho ran Nazareth, where are you? Ɛn jɛɛn. Kɛn bɛ cikɛ gaat wä guär rɛy tɔ̱ɔ̱rä dhɔl ti ca dɛy wä lor cikɛ gaat wä guär kɛ dibap. Ŋuan a tɔ̱ kiɛ diɔ̱k ɔ tɔ lat kɛn rɛy lɔɔkä kɛ jɛn juɔk ɛmɛ kɛ jɛn pay ɛmɛ gari. Mi lon ɛ ɣöö ci cieŋ gua̱a̱ri ni Nuääri ci kɛn understand, ci kɛn analyze. A ɣöö ja̱ŋ cɛ kɛɛr ɣöö ti kui̱dɛ. Cɛ kɛɛr kɛ ɣöö ti kɛɛl kɛ jɛ. Ɛ lɔ̱ŋ ɛ näk kɛ yɛ yɛn diaal kɛ yɛn Nuääri kɛ ɣöö ja̱ŋ ɛmɛ puc mi wee kɔn wä joc ɛ bä kɔn wä joc. Bɛ liɛlun wä ŋuɔth yɛn diaal yɛn gat ɛ kuɔt diaal ɛ tɔ̱. Ɛ kɛn ɛ kä Ga̱a̱c Ko̱o̱r Dia̱ŋ ɛ wä ni piny. Bɛ liɛlun ŋuɔth yɛn diaal thil ram bɛ päl. Bɛ kɛn ɛ kä Taban ni kɛn Lo̱o̱l ni kɛn wut ɛ la cɔal ɛ Riɛk Ga̱a̱c Ko̱o̱r Dia̱ŋ, Luk Yuak and so on. Name it. Bi ja̱ŋ liɛlun ŋuɔth yɛn diaal ku gɔɔydɛ la wee wä nɛy wä wi̱n ɛ kɔn. But ŋot ɛ bä bäkɛ liɛlun wä ŋuɔth bä. Tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn ni guäär wä bä lar yɛ kɛ jɛn thok thiaŋ ɛmɛ kä wä bia te kɛ jɛn gua̱a̱r ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ. Ɛ wä kɛ kɛn lat kɛ rɔɔdiɛn ɛ tɛmɛ ro̱o̱lan. Thilɛ mi dɔ̱diɛn mi ji̱ duɔth kamdan kɛ ja̱ŋ kɛ wä banɛ näŋ rɔɔdan kɛ jɛ kɛ wä wut ja̱ŋ ɛmɛ tekɛ Jubɛ mɔ ci pi̱i̱th ɛ lat kɔn ɛmɛ cɛ bi luäŋ. Banɛ rial rɔɔdan kɛ banɛ rɔɔdan yɛ kuëp. Mɛ kuac la lat yɛ mɛ canɛ emergency contribution i̱ canɛ jɛ lat i̱ ka̱mnɛ jɛ gat kɔn tin ci tëkdiɛn thöp kɛ ɣöö bikɛ dhɔr ɛn wä gaŋ. Kä ŋot ɛ guic yɛn ɛ nɛy ce̱tkɛ bɛl tɛ thaar gat wun Nuäärä gat ɛmɛ te rin ɛmɛ gat. Gat te ti cikɛ la ruacni Ŋundɛŋ gat. Kä duɔ̱ɔ̱r mɛ guic kɔn ɛ bëë kä kɔn ɛ tɛny inɛ mɛ gat kä ba̱a̱c kɔn ɛ. A wun ɛ lua̱ŋnɛ cieŋ, lua̱ŋnɛ nɛy tɔ̱tɔ̱, lua̱ŋnɛ gaat ɛ tɔ̱tɔ̱ rɔ mac tɔ̱. Lua̱ŋnɛ Kuaŋ Cuɔr a lɛ kɛnɛ gat wec duel. Lua̱ŋnɛ general ti lar jɛ ca dhɔl Nuäärä, ca Nuäärä bi yak kɛ wec mi käm gua̱nikiɛn raar mëëdan. Ma thiny ti kɛn guur wu bä la̱r yɛn walɛ. Ɛ ɣän Ci Bärɔn Bol kä Naath International Radio of America here in USA.